Troh bak jalan, karab troh rumoh keudeh. Meurumpok deungon Teungku Husen geutanyong, "Nyan manok tari that lé gob, pane manok?" Lôn jak bak Teungku Ismail, hai bak gurèe geutanyoe jameun, droen tom jak, ilôn lôn jak. Peue geubi teuma? Nyoe manok geuh nyan bi. Nyoe keuh, nyoe manok geuh nyan bi dua boh. Oh, ma, göt that keu bijèh nyoe. Peue neumè meunoe? Na lheueh keumeukoh lôn, mè breueh dua rèe. Boh bi teuboh peureudèe. Teupiké geuh Teungku Husen. Breueh dua rèe, boh bi teuboh peureudèe. Manok dua boh cukôp tari-tari. Nyoe na laba teuh. Ka geupiké juga secara ekonomi, ka geupiké secara matematika. Na sigoe minggu keumudian, geucok can lé Teungku Husen, geubloe boh rien dua boh. Geubloe boh rambot, geubloe boh lansat. Geupiké nyoe meunyoe nyoe tamè, nyoe mungken meunyoe manok saboh geureupoh. Meunyoe leumo saboh ju geujok. Na laba teuh, meu 200%. Geubeudôh Teungku Husen geujak teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'dah. Syedara-syedara lôn kaum muslimin nyang hadir bak uroe nyoe dan para pendengar nyang lôn tuan hormati, nyoe judul uroe nyoe sangat sederhana. Judul nyang lôn peugah nyoe adalah Dawa Teungku Hasan ngon Teungku Husen bab manok. Hana takira bab manok nyan ka na peureulèe dawa. Tapi di balek dawa bab manok nyoe na nilai, na manfaat, na hikmah. Maka nyang peureulèe lôn peugah bak droeneuh, nyang neucok hikmah nyoe. Kon bèk neucok haba dawa nyoe. Hikmah. Jadi di gampông lôn ka trép ka. Mungken na meu awai-awai, sigohlom keumeurdekaan. Nyan ceurita ureueng tuha-tuha. Na sidroe teungku, nama geuh Ismail. Hai sisuai deungon adat, sisuai deungon keubiasaan gampông, ureueng-ureueng nyang ka muphom agama bacut-bacut, jeuet geutajwid, jeuet geukitab bacut, walaupun kitab Jawa, atau na leubeh bacut bak nyan, nyan geupeugöt balè gampông. Jadi bak geupeugöt-peugöt balè dari thon keu thon, kareuna gobnyan umu geuh sangat panyang geubri lé Allah. Hampir 100 thon, malah na ureueng peugah gobnyan leubeh 100 thon. Kareuna thon lahé gobnyan hana geucatat. Le murit geuh, antara laén na murit geuh namanya Teungku Hasan. Dan sidroe teuk nama Teungku Husen. Nyan mandua geuh di gampông maséng-maséng jeuet keu teungku imum. Teungku Hasan jeuet keu teungku imum di gampông droe geuh. Teungku Husen jeuet teungku imum di gampông droe geuh. Teungku Hasan, ureueng nyan sangat seutia. Di gobnyan tieb thon lheueh geukeumeukoh, biasa geujak bak Teungku Maé, kareuna nyan gurèe. Jadi Teungku Ismail, kayém geukheun Teungku Maé. Malah 'oh tuha ka lé Teungku Maé geukheun, ka ayah, ayah Maé. Watèe geujak Teungku Hasan, peue geumè? Kareuna bah lheueh keumeukoh geumè breueh na padum arè. Sang watèe geugapiet breueh lam geunapiet, phui that. Geulot teuboh bi teuboh peureudèe. Geugapiet breueh lam geutiek geuh. Boh bi saboh peureudèe geugulam. Geujak aju ngon tapak. Geujak ngon tapak troh keudeh bak rumoh Teungku Ismail. Hai troh keudeh, umat jaroe, takzim keu gurèe geuh, geuduek-duek geupeugah haba, geupeugah haba, geupeugah haba. Óh lheueh nyan ka na siat geupeugah haba, geupeugah lôn tuan lakèe idin, nyoe uroe pih agak reudôk, bèk ujeuen teuk lôn woe keudeh. Göt geukheun Teungku Ismail. Tapi, peue lôn jok lom keu gata nyang ka trép-trép sigoe tajak keunoe kan? Ka tapreh lé siat. Geucok breueh saboh reugam lé Teungku Ismail. Geutiek u likot rumoh. Ijak teuk manok, geudrop manok dua boh. Manok agam saboh geudrop, manok inong saboh. Lheueh geudrop, geujok bak Teungku Hasan. Nyoe Teungku Hasan neupuwoe. Seumoga beugeubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala, manok nyoe beujeuet keu bijèh. Beuleu aneuk bak droeneuh. Ka kheueh geucok manok dua boh lé Teungku Hasan. Geugapiet, geugapiet blah wie saboh, geugapiet blah uneuen saboh, geujak aju ngon tapak geuwoe. Troh bak jalan, karab troh rumoh keudeh. Meulumpat deungon Teungku Husen, geutanyong, "Nyan manok tari that lé gob, pane manok?" Lôn jak bak Teungku Ismail, hai bak gurée geutanyoe jameun, droe tom jak, ilôn lôn jak. Peue geubi teuma? Nyoe manok gobnyan bi. Nyoe keuh, nyoe manok gobnyan bi dua boh. Oh, ma göt that keu bijéh nyoe. Peue namanya meunoe? Na lheueh keumeukoh lôn, mé breueh dua rée. Boh bi saboh peureudée. Teupike geuh Teungku Husen. Breueh dua rée, boh bi saboh peureudée. Manok dua boh cukôp tari-tari. Nyoe na laba teuh. Ka geupike juga secara ekonomi, ka geupike secara matematika. Na 3 minggu kemudian, geucok can lé Teungku Husen, geubloe boh rien dua boh. Geubloe boh rambot, geubloe boh lansat. Geupike nyoe meunyoe nyoe tamé, nyoe mungken meunyoe manok saboh geureupôh. Meunyoe leumo saboh ju geujok. Na laba teuh, ngon 200%. Geubeudôh Teungku Husen geujak teuh. Geumé boh rambot, geumé boh rien, geumé boh lansat, kareuna teungoh musém boh rambot, teungoh musém boh rien, teungoh musém boh lansat. Uban troh keudeh, geubi saleuem. Hai ka geuseuôt lé gurée. Gurée ngon aneuk murit, duek-duek peugah haba, peugah haba kan. Ka geuduek-duek peugah haba, ka na meusijeuem, geukheun lé Teungku Husen, "Lôn tuan lakée idin." Gak geukheun. Tapi jiôh cit tabeurangkat di gata, sapeue hana, tapreh lé siat. Jadi geubeudôh Teungku Maé geujak u dapu. Ban troh u dapu, geukalon boh bi saboh peureudée ata geuba lé Teungku Hasan. Geucok boh bi nyan saboh peureudée, geujok keu Teungku Husen. Geupeugah, "Hana peue, hana sapeue na hai nyak Husen. Nyoe pat nyang na boh bi saboh peureudée." Han geucok ata gurée geujok, óh geucok umet-umet até, geuteuingat geuh boh rien dua boh, rayeuk-rayeuk keudeh. Óh nyan boh rambot, boh lansat geubalah deungon boh bi. Geucok teuk, geupuwoe, geupuwoe ju geujak ngon teupak keudeh. Ban trok geujak ngon teupak, karab troh keudeh meulumpat lom ngon Teungku Hasan. Katanya, "Nyang peue boh bi goe?" Teuingat geuyue Teungku Hasan. "Nyan boh bi lôn mé baroe, meuri bak ai mantong. Boh-boh ai meuri." "Nyan peue boh bi goe?" "Boh bi geujok Teungku Maé deh." Ha, peue neuba meunoe? Hai neuba, hai teungoh musém boh rien, bloe boh rien, bloe boh rambot, bloe boh lansat. Teuma hana mangat jih peurasaan lôn pakon. Hai lagée jih, lagée nyan taba nyoe geupulang. Kon nyan meunoe, nyan bék neuteupéh até neuh. Kheun Teungku Hasan bak Teungku Husen, nyan bék teupéh até neuh. Mandum-mandum buet nyoe geubalah di Allah sesuai dengan tingkat keikhlasan. Kiban niet droeneuh watée neujak bak Teungku Maé. Jadi nyoe kheueh peulajaran nyang sampaikan bak droeneuh nyoe. Jadi Allah Subhanahu wa Taala akan geubalah bak manusia sesuai dengan niet nyang taniet. Maka jih geupeugah di Allah, han geubi seumbarangan peubuet jih. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Geupeurintahkan di Allah bak geutanyoe peubuet beu ikhlas. Nyan geubi balasan di Allah. "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Jadi buet sesuai dengan niet. Na teuingat neuh, watée masa hijrah Nabi dari Makkah u Madinah, troh sidroe ureuëng agam jak bak Rasulullah, jak peugah, "Wahai Rasulullah, lôn beurangkat keudeh u Madinah jeuet, tapi lôn kon Islam, gohlom tamong Islam." Ha, jeuet kheun Rasulullah, geutanyong, "Keupeue droeneuh jak hijrah keudeh u Makkah, u Madinah?" "Ilôn na galak lôn keu sidroe ureuëng inong, namanya Ummi Qais. Gobnyan ka geuba lé ayah geuh keudeh u Madinah. Meunyoe hana lôn jak u Madinah, han meurumpok ngon gobnyan. Maka ilôn peureulée lôn jak u Madinah jak meurumpok ngon gobnyan." Ha, jeuet. Meunyoe droeneuh hijrah kareuna Allah, nyoe geubi balasan lé Allah. Hijrah kareuna Rasul, nyoe geubi balasan lé Allah. Tapi meunyoe jihijrah kareuna sidroe ureuëng inong, nyoe droeneuh akan geupeurumpok ngon ureuëng inong. Nyang keusabai. Maka jih geutanyoe, setiap nyang tapeubuet nyoe beutulus, beuikhlas, nyan geubi balasan lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, 'oh noe keuh mantong, semoga ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.